Cang enak nanti ada sampean. Ya, gini. Sampean. Semuanya, jangan lupa di-like, comment, dan subscribe, dan dibunyikan juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Tiga ajak kaya tiga bengkok tua. Sing. Sing lak ci ada panak ci balik. Sing. Sing tanduk. Sing tanduk. Loh, nak sing itu naik. Nggih. Dini di bumi ngayah. Bumi dini pun nawang, nyén adin dia. Konyang nawang dini nyén sing nawang dini adin dia. Yang nyén takon beli tawang ni ngidep ni kedah. Ada mik saya, oke. Maksud misalnya kalau pilih mik. Ya sabar, tak dia pasal hukum ya sabar. Ini dong. Engké, engké. Yén raga ngayah sing magaja nyarucu nyasing, yén ngayah nganggo pipis, sekali kaya di lucu. Oh, gitu. Itu, ngayah di bumi nyarucu nyasing, ya betul. Ada. Weh, aku mending pikir jelas. Kaya di jam kamu baru cak enak, nanti ada sampean. Eh, bariku, eh, bariku, aduh, nenek, nenek. Demi siapa, aduh, bisa jadi. Ya, kayak gini. Sampean. Eh. Eh, sampean. Weh. Itu mau ayah-ayah, nggak ada ayah nih. Boleh, boleh, dia tak bisa mau sekarang lah. Eh, itu satu kali ini. Eh, ya kampung, sa. Eh, ya sebenarnya nih, kayak bakal dong. Vaksin repot, nama kami bisa buka gitu, bro, deh, kayak. Apa? Apa lagi, Cak? Ngawang-ngawang kan dia ngomong. Aku ini Jawa, yang berangkat kan bisa tukang aman. Ini urusan ubar itu kan tukang abang, apa ini? Jadi, bro, lain sih, balik ini, bro. Salam, kakak, Cak. Gitu? Apa? Yang di sini kan ada penunas apa? Matur sini ini, Pak. Kakak nih. Hah? Wih, ini tuh. Tugas gede orang ini tuh. PKK aja pebalap banyak-banyak. Begitu. Bapak ya. Yang sini, sini apa yang PKK aja banyak-banyak tuh? Siu, si bodoh waktu itu. Oke, tuh. Ini nggak masalah. Tuh, ini tunas dulu. Yang kedua, tepuk. Bang, mobil cepat. Cepat. Yang raga jujur tuh. Kakak lo rumah sing lah mekong dan geger lagi. Udah, sing. Udah empat tepuk kita nih. Oke. Tahu kan semua masih kita ibu kan, nah? Kita orang ketekan. Iya. Kita kayak gini, kita mau foto. Misalnya kami ketemu, eh, bariku nya foto aja, jangan gitu, foto. Encang deh, ayah cing ngomong gitu, gua besik jawab itu. Pipis setabung. Melihat pipis sih, Pak. Oke, tuh. Mati masih cing sing mepanggo, sing metumpang dadi panggo, sing melebu masih cing sing dadi. Sing gitu. Lah, pipis limang kali, dah apa tidak limang kali, dah bubuk, ya, bubuk. Weh, kok jam 12? Oh, jam 12? Eh, cing, cing. Weh, biasa ngomong, Dek. Ya, jam 12. So, jangan ada cerita cecak di becokin. Benar, tadi dipakai. Dingin. Mati kemer, eh, mati kemar. Kemar, nih. Kemar, kan, aja. Tangkil, tangkil. Vaksin mulia, ci, sakan. Aku, ya, pokoknya, ini jangan, nih. Lah, lah, lah. Tangkil kita, nih. Negak, jalan, mati. Lah. Negak. Lah, bodoh. Bang, sing kasih, Pak, aku punya. Aku negak, pakai sini dulu. Ini ada apa? Ini mau nih, Bo. Bang, sing kawibawané né ulian dia jajak, ini rara. Ah, ini tuh tujuan saya ini, tak kira-kira. Oh, Wah, yén ring swarga, calon nyén, calon nyén. Calon nyén. Calon nyén dané, Bli. Ring swarga. Ring swarga, ring swarga. Mamitang lugra titiang. Yén nerah titiang palungguh cokor i ring swarga loka, nénten ja wénten tios sakadi Sang Hyang Jogor Manik palawakang palungguh cokor i Gusti. Oh! Ya, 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 ya. Ring Ramayana. Ring Ramayana, ring Ramayana. Calon nyén, tepuk tangan, calon nyén. Ring Panca Pandawa, boya wénten tios, sakadi Sang Hyang Bima, Panca Pandawa. Sang Hyang Bima. Nian kadi ka Sang Hyang Bima. Ayo, matur, matur. Mawi bawa. Mawi bawa. Ro bawa. Ro bawa, aku bawa titiang. Oi. Aon. Iya, bawa. Pakai sampun. Wah. Ya, sama anak tutur. Warada. Aji Semawa. Buruan Semawa. Aji Kulen, Aji Kulen. Sing ada kono, sing ada kulen. Wah. Wah. Oto, ayo berani. Oh, aja dong, aja dong. Warada, warada, kakung. Ampun, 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 ngiring kakak semua cepat. Kakak, ya aku. Tiang, tiang, tiang. Oh, kita makin pada. Wayang maju. Aduh, kosong tak minta. Mang métang lugra, titiang beli kéto. Oh, dia kosong tirta sanjani kuasa. Kalau sirah tirta, kalau ketebet ini, kayu nami ini. Oh, iya, satu. Apa? Ini. Pansing mulia nenek pada wae nang riko. Eh, titiang sampun, titiang kadang riko, titiang. Lemu nih, memang kalau ada anu ya, guys, yang main angket. Ya. Wih, nah, wih, merek ini, ini, aduh. Orang kirim anak dulu, orang itu aja. Mirip di Jawa, kan aja. Iya, jani aja, iya, kan aja. Kenal. Tapi sing bebek, ngalih selo. Ora enten titiang kalau barang ke mriki, napi kita ora selo, ora selo, ora pati, ora pati. Yo, rasa tempat besar. Ini buat tapi juga. Oh, buka, buka. Ah. Ulian titiang duda lakukan isi lingkungan. Makin mana? Wah. Sampai jumpa di next video. Bali Terkini.